Helo, fy enw fi yw Lewys a heddiw rydw i'n mynd i dangos i chi fel i creu'r look yma am y gaeaf. So rydw i wedi gwneud fy eyebrows bant o'r camera a rydw i wedi rhoi concealer ar unrhyw blemish fi gyda ar fy gwyneb a nawr fi'n mynd i rhoi foundation ar. Am foundation fi'n iwso Anastasia Beverly Hills Foundation. Dwi'n iwso brush am fy foundation achos mae'n cael fwy o'r coverage. Ar ôl I mi roi gyd o'r foundation ar a blender fe gyd allan I fel fi moyn e. Rydw i'n mynd â concealer a rhoi hynny o dan fan hyn, dan fy llygaid. Rydw i'n mynd â'r concealer allan I wneud e edrych fel bod fy llygaid yn fel mor fel snatched. Nawr mae gyd o'r concealer wedi cael I blendo allan. Rydw I mynd I mynd â powder a just beco o dan fy llygaid a seto'r foundation i'w gwyneb. Nawr rydw I wedi gwneud fy foundation, concealer a rhoi y powder o dan fy llygaid. Rydw I mynd â bronzer I ado fwy o dimension i'r gwyneb. Rydw i'n mynd mewn gyda concealer I gwneud base ar fy llygaid am y eyeshadow. Rydw I mynd I fod yn defnyddio, mae e o Morphe a mae'n very bronze vibe. Y shade cyntaf rydw I mynd I fod yn mynd gyda o'r palette yma yw y shade hyn fan hyn, fel transition shade am y lliwiau arall. Y lliw nesaf rydw I mynd I mynd mewn gyda yw y shade yma fan hyn. Rwy'n credu rydw I mynd I mynd mewn gyda'r shade yma fan hyn nesa. Rydw i'n iwso fluffy brush I blender gyd o'r ein allan. Rydw i'n mynd mewn gyda yr un brush am edrychiad sy'n neutral, sy'n bronzy, oherwydd maen nhw gyd yn yr un kind of tone. Rydw i'n mynd mewn gyda y shade yma, mae'n fel silvery shimmer shade gyda flat brush fel hyn. So wnaeth batri fy camera marw, so fi'n mynd I gorffen y fideo hyn fan hyn, hwn yw'r finished look. Diolch am wrando a diolch Lysh Cymru am cael fi. Tra!